Já, það var náttúrulega verið alveg ótrúlega verkefni sem maður búin að gera sem hafa nýst manni mjög vel. Það svona fyrst og fremst verkefni sem hafa með það að gera það sem maður að skilja aðstæður betur, skilja fólk betur, hugsa aðeins lengra, jafnvel hugsa eins og samningateknik, hvernig hinn aðilinn horfir á málið og hvernig maður vill nálgast hlutina, undirbúningur. Það þetta sem hefur nýst mér mjög vel í mínu starfi og því sem ég verið að gera. Að ná dýpri skilning á sjálfum mér, aðstæðum og einstaklingum kringum.